Iziyobisi zona azange ndaziyeka ukuzitshaya ngoba zazindenza ndibe ngumntu onesibindi. Kulapho ndathetha noMavesta nakanjani na. Mavesta, ndifuna ukepekepe. Uphelile lo bendinawo. Ekuse iyathini kuwe kanti? Yaphinda futhi yajulukuda apha. Njani into oyenzile apha qala ikhona? Thi ngathi zikutshele nje lo. Yathi ingane seyikuwe gqisa uzofuna ukhephekhephe yona iphi imali yona? Hayi mani Mavesta mani jonga mani imali mani ndibuya ndikujonge mani nawe yabo. Uyazibona ke ziweyi zezinto zabhidanisa nobhuti wakho kuyona. Ubhuti wam? Hmm? Uthetha ngobhuti wam? Lo wambulalayo? Eh? Ufuna undibulala naye? Uthini? Uyithatha nto le ngayo? Ndabulela ubhuti wakho. Njani? Yela, bhuti wakho yayingathi uzwam wena mani. Laa ndoda la mqolo wam wawusaziwa yiyo, owayo usaziwa ndim. Ndingayenza njani into njalo? Yeyona nto ndicela yona leyo. Wambulala nje vele. Yaphika. Iyathini uqhunyiwe na wena? Yela, uyamasha ndithetha. Ejojo. Azange ndimhoye nokumhoya uMavesta. Into endandiyifuna kuye ziziyobisi. Kwathi ngaminazana ithile kwafika abangani bam bezondivakashela, baze bandicebisa malunga nemali yerenti. Ula JJ. Hey, hapo JJ ngaze yami uzipholele la. Nakanjani? Hey, hey. Aya. Sakamisa manje. Qabuza lo. Qabuza kona qabuza. Hey, ngike umuntu usatsho wena bakhona kukhona amantombi apha phandle. Efundini ngabantwana bakamastandi yabona abo bandime apha ukuvela kuthiwa umntu ukume entlanyeni. Hayibo, bakwenzana abantwana. Hey, abebahle man. Qabuza kona qabuza. Gqabhuze man, yini mfethu kunini silapha. Oh, mabheka mabheka Uyabuthanda utywala wena. Hayi manje abantwana aba umama wabo akasekho ngoku kukho bona ngoku soloko bendifuna imali yerenti. Kanti wena uyenzani mani? Hey, le ngixakileyo nam ngabe yam. Ngoba lo mntu lona okoko sazolwazi mbone washa apha ayikho enye into ayicinga. Uyaziva uba uthini mabheka? Kanti senzani apha thina? Eh? Imali fundi ndithenge utywala. Thenga utywala. Eh, JJ njalo ndiyacinga. How about uvujole nomnye wabo yabo? Entoni? Singaphi ndibhatale rent apha. Eh, mntakwethu ngeke kunene urhabula Dani ngoku wenze. Singaphi ndibhatale rent ndixelele. Because ntoni obethi phithi phithi nguwe. Uthina ngoku? Yabona ningalicebo li-right elo. Hayi siporo mnganam. Tshotsho ubekho foni Bukho bam. Tshotsho ubekho fondini. Hey, imnandi le bhiya, imnandi le bhiya. Sazonwabela nabangani bam, kumnandi kodwa ingxolo yasenza saviwa ngumntana kamastandi uLitha. Man, jijaka mama emculwa ntoni nalo? Amagama ndojonga. Kumnandi apha, iphi imali? Yabona nini? Umama wenu bengandiphathi kanje. Thula mabheka man. Ebeyazi uba senzani thina. Mabheka. Yabo? Yabona ngoku nina? Hayi hayi nondixaka. Hey, hey, ungalungithela kanjalo mama, emazi ngosimomosha thina kule yadi. Yazi guys, imali iyaxabanisa mani. Yabo? Mna ndingathanda uba kube khona uxolo phakathi kwethu. Yabo? Ndanicela guys. Cause mna ndiyanithanda mna. Yabo? George. Ndiyanithanda mna kakhulu. Andinithandi nini? Wena jeje ncuma singathanda wena, hambe ndikubonisa uba sikuthanda nyhani. Ngathanda inqila kakade xa ngubani. Nje? Hayi hayi. Wo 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 yima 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 yima. Yeah, yes boss. Sho sho. Khawenze bra man. Ngizokubhatala bra. Khawenze. Ama. Yona mama. Em, mama. Khona yona. Imali yomntana wajwale funa ucuca zezo nto mani. Sure. Hayi, ndizokubheka sibhono. Yima nantsi imali. Nantsi imali. Cela usiphumele ke cause uyifumene imali okanye ungahlala nathi. And ke mna ndisingle, andazi amajitana. Azingothando olunxile kanje. Azingothando. Emadoda alimeni mani, yinto yantoni le?